Ҫитес канмалли кунсенче Шупашкар хӑйӗн 550-мӗш ҫуралнӑ кунне уявлӗ. Тӗп лапам юрӑ уйӗ пулӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче вара уяв лапамӗсем микрорайонсенче уҫӑлчӗҫ. Пурӗ хулипе 12 вырӑнта халӑх пухӑнса савӑнчӗ. Пӗчӗк ачаллисене, аслӑ ҫултисене хулан тӗп лапамне тухса ҫӳреме меллех мар. Шупашкарта пурӑнакансем уява кашни микрорайонта ирттерме сӗннӗ те. Хула администрацийӗ ҫак шухӑшпа килӗшнӗ. Паян пӗр иккӗленмесӗр калама пулать, Шупашкарӑн 550 ҫулхи юбилейне кашни микрорайонта, кашни картишре уявларӗҫ. Кӑнтӑрла уяв лапамне ачасем йышӑнчӗҫ. Салют культура ҫуртӗнчи лапамра акӑ мероприятие хаваслӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та тума тӑрӑшнӑ. Пӗчӗккисем Шупашкарти паллӑ вырӑнсем пирки ытларах пӗлме пултарчӗҫ. Ку вӗсен ашшӗ-амӑшӗшӗн те кӑсӑклӑ пулчӗ. Тепрехинче Шупашкар урамӗсемпе уҫӑлса ҫӳреме тата та интереслӗрех пулӗ. Хулана аталантаракансене, кунта пурӑнакансен пурнӑҫне меллӗрех тума тӑрӑшакансене вара Шупашкарсем куҫран куҫа курма пултарчӗҫ. Вӗсене хула юбилейне халалланӑ медальсемпе чысларӗҫ. Спасибо лайӑх ӗҫленӗшӗн. Тата малалла та лайӑхрах ӗҫлемелле пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр. Праҫник ячӗпе пурне те саламлатӑп. Кӑҫал пуҫласа уяв Сад микрорайонӗнче те пулчӗ. Ку ҫӗнӗ микрорайон пулнӑ май хулари улшӑнусем куҫ умӗнчех. Уяв умӗн ҫеҫ Богдан Хмельницкий урамӗнчи тротуара ҫӗнетнӗ. Ҫитес ҫул ҫулӑн тепӗр енне те утма ҫул тӑвӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче кунта троллейбус ҫӳреме пуҫланӑ. Кӑҫал 2 ача сачӗ хута каймалла. Кунта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвне те тинех уҫӑмлатрӗҫ. Ҫитес ҫултан шкул тума пуҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫитес 3 ҫулта кунта пысӑк суту-илӳ центрӗсем уҫӑлмалла. Йывӑр вӑхӑтра эпир депутат пулнӑ. Шупашкар ҫӗнелсе илемленесси пирки ӗҫлеме тӑрӑшнӑ. Вӑй ҫитнӗ таран ҫакӑн пек уявсем пуласса шанса ӗҫленӗ эпир. Паян халӗ эпӗ питӗ савӑнатӑп. Май килчӗ питӗ паха уявра пулма. Халӑх питӗ нумай пуҫтарӑннӑ. Ачасем нумай, ашшӗ-амӑшӗ пӗрле ҫемьепе тухнӑ. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк тӗслӗх. Хула ҫыннисем хӑйӗн культурине ҫӗклесе пыраҫҫӗ. Паян пирӗн хулара питӗ савӑнӑҫлӑ уяв. Кунта аслисем те, ачасем те савӑнаҫҫӗ, выляҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Хула администрацине ҫакӑн пек уяв туса панӑшӑн пире питӗ пысӑк тав. Уяв лапамӗсенчен каҫченех халӑх татӑлмарӗ. Каҫхине ҫамрӑксем юратнӑ артистсен юрри-кӗввипе киленме пултарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Валерий Резюков.